Кыстыкка киириигэ Сунтаар улууһугар суотабай сибээһэ суох олорбут түөрт нэһилиэккэ сибээс киирэр үөрүүтүн билэбит. Туойдаах кэннэ сэлэспэ сибээһэ аны Наахараҕа киирдэ. Бу аһара уһукта, аһара наадалаах билиҥҥи олоххо сибээс. Үөрэн бөҕө турабыт. Вакцина үөрүүбүтүн дьону кытта үллэстэбит оҕолорбутун, иэннэрбитин кытта бары сибээскэ сылдьар буоллубут. Олохпу Хаамай тыын боппуруос это хибээсти. Киирэн аһара үөрэн турабыт. Симкаҕытын ыллыгыт? Ылан аһаабыт. Бүгүн холбоннубут. 105 киилээх нэһилиэктэри сибээһинэн хааччыйыы федеральнай тосхолугар куоластааһын боппуруоһа сытыытык турбута. Маныаха биир да киһи сүүрэ сылдьан куоластатыыта элбэҕи быһаарбыта. Бастаан ахсыс место буола сылдьыппыт. Наталья Михайловна Аксатанна, оннотон бары турунаммыт, оттон бу көмөлөһөн Наахараҕа ППМИ тосхолунан былырыын сайыҥҥы уу ситимигэр улахан емкостар ылыллыбыттара. Онтон быйыл оскуола күрүөлэнэр. Оскуолабыт оҕотун ахсаана аҕыс оҕолоохпут, исааппытыгар алталар. Быйыл биһиги ППМИ-нан хотоммут олбуор уонна оскуолабыт септигин оҥордулар. Үлэбит бара турар, септикпит уже оҥорон киллэрбиттэр үлэҕэ. Кэнники кэмҥэ Бөрө үүтээнэ туристическай киин кэҥээн олус элбэх ыалдьыттардаах. Хаһаайыттар Татьяна Георгий Васильевтар урбаан эрэ сайдыытынан хайысхаламмакка араас тэрээһини кыайа туталлар. Соторутааҕыта анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттар кэргэннэрин түмэн умнуллубат түгэн бэлэхтээтилэр. Быйыл биһиги үөрүүбүтүгэр уот уонна уу ситимэ тардылынна. Онтон тэрээһин өттүнэн кэпсээтэххинэ, СВО сылдьар уолаттарбыт ийэлэригэр уонна кинилэр кэргэннэригэр биһиги тэрээһин ыыппыппыт. Наахараларга бу биир дойдулаахтарбытыгар кинилэр бэйэлэрэ туох эрэ этиилээх буоллахтарына дии, туох эрэ тэрээһин ыытыахха диэтэхтэринэ биһиги үөрэ-көтө сөбүлэһээччибит. Кыра нэһилиэк сэлэспэ сибээстэнэн олус үөрэр. Ол быыһыгар, дьэ кыргыттар, кэргэттэргит чуо ханна сылдьалларын чопчу билэр буоллугут диэн үөрүүттэн дьээбэлэһэн күлсэллэр. Тускулана Горохова, Кабельян Вардамир Сергеев, Саха Климентэ, Сунтаар.